Belai belai kino kini tongthogo Hasing edisi village ni kini Pakla Bazar Hatiwo kini dal bidal mothani kini takuk kaham songrok bubagrani sengkrakna ni bagai borok kini bubagrani banaromna ni pakya tamni hingkai kini hat dofa ni bagai bubagrani mukti jeklaimani kami amsayo tama hatai tama harung tama ongko jotto jagani lukurongno tini bubagrani bagai khamjak bubagrani sengkrakungoi o hat dofani choba khlainani bagai jotto borno tabuk serangjak pahar tabuk chirok khokjak bubagra chengni logi tongbudini chini lukurok bubagrani khorang kharama loglogino tabuk jotto no mukti yorjak bo haino tam hingkai chengmo thangjangna nango o hano rokha khainani nango o kok se tabuk kami amsayo khamsi peti khe peri tongkha aboni bagino takuro bukhorok cheng tini blaikhelo tongthogo dal bidal party ni borok tini bubagrani sengkurok nani oro phaimani bagai boro bubagrano logidinani bagai ang khaklayo jara phainai rongno ang lamsogo bubagrani ungai borno khaka ham yaparo borno khako khuri yaparo bobo party ni tini nongni tipramotha party o joining khlaipika tini oro IPF te BJP ni phaika BJP ni dui poribar tongo tai bebak no IPF ni জাতীয়তাবাদী আন্দোলন borok bo ek somoyo Tripraland chanmani tapsing data Tripraland oro jottono sing kathalai tabu khainai khorang thaisa asaisinai sing jotoni tini thinang kahamni bagai sing data Tripraland nango bosi butar phega sa tini oro total nini 14 poribar ni 43 ko butar tini oro join khaika tabung na chini oro kham bai ako bai khai cheng oro dur to dur nai ta kaisi chini root subong nai tini wanji amchayo blai kotor khai root sung nai engja kai ang khaklayo tabung ni simino cheng chongmari ungya song sikangno cheng kplai ni kham tabung ni simisi tamui tonglai kha o amchani lukurok tongthokjak mabo musekno tongthokjaka bubagra no hamjaglai tabuk cheng taitam sasinai blaikhano tongthogo jotno ko mane tongthoklai tong chongmari kuplai ngmani yagloni puila yapri tam sejaklai tongko sulukurok ni bagai oro chongmari kuplai ungmani yagulo chini geta Tripraland to tongnaino ang puila kami amchani je lamarok hamya ang tabuk je guriwi nai je nungmani o lamano teino koila wan sukjangnai karon lamani borokni thangnani phainani karon cheng bemarok klaikai tupnani hospital logo blai khainko sibuk khora hai chon kami para hai yango tini kaisa jaga thang thaika o lamarok krei kheta awate hinlai jawo chin bororo dirgo 72 বছর লাই থামন পরিব স্বাধীনতা 72 বছর লাই থামন ইয়াগুলোব চিন্তি প্রসা আমসের কাবো লামা করে ইট বজগিয়া কোন জায়গা কারেন্ট করে আর মোবাইল নেটওয়ার্ক করে অমরন নচম পুইলা মকল মারি নাই লামা কা হামকাই ডেভেলপমেন্ট ব উংকনাই আর গাড়ি হাফমান নাই কা আবুনি বাগিনা পুইলা প্রায়োরিটি কাই जों আং আর ফাইন নু ফাইমানি আর কাই जों লামা নচম অগ্রাধিকার মানে তারপরে তুই তঙ্গ गोबां जायगा ताबो तै थांयाखो ओंखाय अ जागा रगो बथों उंखनाय थानाय 5 बोसोर आरो कुनु सामं टांजागलिया लुकुरक ब्लाय बियालो तंगो ब्लाय उसुरि थांका अबनो नचों कभार खानान बगे चाइ दंनायता हामबाय আমাদের খাইমারফা তিনি অজাগাও বড় বিশিতি জয়নিং প্রোগ্রাম খাইমানার রুমটি চাকলারিকা অজাগানি চংমারি বাতাইনাই বরম গুনাং দেববা অবাহাইতে তিনি সাপুংনি মাংফ্রি সিনো প্রচারই ফুলগি কমানের দায়িত্বনি খরা ini IPF te BJP akhre phane rona lam sogo ini IPF te BJP akhre phane rona khabai kobai lam sogo bubagra ayo goto